皆さん、映画のそーたです。Hey everyone, it's Sean. Hey Sean, a new YouTube video on my YouTube channel is going to be uploaded. When? Today. Today? Maybe this is Saturday, right? Oh yeah, that's right. Yeah, Yeah. of course. Yeah. So 7 p.m. And you decorated my bedroom, so can you talk about it, explain it? Oh my gosh. Yeah. I agreed to decorate your room and I thought, yeah, this is going to be a fun challenge, but I don't think I realized how difficult it was going to actually be. But I had so much fun. It was really fun just walking around, picking out things that I thought maybe you would like. So I was really nervous about revealing it, but yeah, we'll have to watch the video. Every day I'm so happy with the result. Good. And yeah, I'm always enjoying in that room alone. はい、皆さん、今週の YouTube 動画が、今日土曜日に上がる予定なんですけれども、先日ショーンがですね、僕のお家に来てくれて、僕のベッドルーム、もう布団のカーテンをね、もうバスタオルをねカーテンとしてかけてたりとか、汚かったり、汚いっていうかそんなになんかかっこよくない、お部屋をですね、欧米風にしてくださいっていう注文をして、ショーンがニトリとかでいろいろと全部買い物をして僕の部屋を欧米風に変えてくれたんですよ。でその様子はインスタストーリーからねちょっとだけメイキングは載せてたんですけど、まだどんな風に変わったのか一切載せてませんでして、その YouTube 動画が今日上がります。4月で新生活始まってる方もいらっしゃると思うので、こんな風に外国人ってデコレーションするんだな、アレンジするんだなっていうのを見ていただければなと思います。かつ英語で、会話をしていたり、ショーンが英語で皆さんに話しているシーンとかもたくさんあるので、リスニング勉強しながらその僕の部屋のドラマティックチェンジを見ていただけたらなと思いますので、ぜひ YouTube 英語のソータで検索をしていただいて、字幕を1回目は見ずに、リスニング勉強してみてくださいということですが、大丈夫ですか？ Yeah, I was just thinking a little bit of behind the scenes talk maybe for people who are about to watch the YouTube video. Do you remember after I finished decorating how sick I felt? You were exhausted. I was so exhausted. I don't think I realized how much energy it would take. So, but it's a funny story. It is a funny Looking story. back. Yeah. 今振り返ったらね、面白い話なんですけど、これもね、インスタグラム英語のソータに載せてたので、皆さんぜひインスタグラム英語のソータでショーンもちょこちょこ登場するので見ていただければと思うんですけど、そのデコレーション終わった後、もうショーンの顔死んでて、He was dead でしたよ、ほんまに。そう、ほんまに死んでて、歩いてね、最後夜ご飯食べに行こうって言って行くんやけども、おじいちゃんですかっていうそうどんだけかかるのここに行くまでにっていう、もうおじいちゃんが歩いてる感じでご飯食べに行って、食べる時もおじいちゃんで、帰っていく時もおじいちゃんっていう感じだったんですよね。それぐらいなんで大変だったのか、なんでおじいちゃんになったのかっていうのは、理由があるんですよ。ベッドをねほにゃららほにゃららするっていう、そうね、それをちょっと楽しみに見ていただければなと思います。最後に軽くもう1点だけ、僕以前の番組で、YouTube は毎週土曜の朝9時に配信とお伝えしてたんですが、ちょっと夜に載せた方がいいなと思って金曜日の7時に載せるようにしてたんですね。でもその時間あんまり皆さん YouTube 見られてないなっていうことに気づきまして、何回も変更して申し訳ないんですが、土曜の夜7時19時にこれからは配信をする予定なので、朝このポッドキャストを聞いて夜を待って楽しみにしてもらって、で夜は YouTube で勉強っていう感じで皆さんの英語学習のお供になれればなと思いますので、ぜひチャンネル登録もして待っててください。 So, nice idea. Yes. Having,台本なし英会話 lesson for breakfast and then 英語のソータ for dinner. Yeah. Enjoy them. Nice. はい、皆さんでは始めていきましょう。Let's go. ソータとショーンの台本なし英会話レッスン Episode 164. Okay, what is the topic for episode 164, Sean? Today's topic is important qualities for work. はい、今回のお題は仕事をする上で大切なことです。こちらのお題はミカさんにてインスタグラム英語のソータの DM 欄からいただきました。ミカさんリクエストありがとうございます。私は去年から新しい職場で仕事を始めました。その中で仕事ができる人、できない人、自分なりに定義があり、どのように働くのが一番ベストなのかを考えたりもします。
ソータさん、ショーンさんにとって仕事ができる人、できない人、あるいは仕事をする上で大切にしていることなどありましたらお話ししてくださいとのことです。So we got a request on Instagram from Mika-san, and she just started working at a new place last year. Okay. And then she had some ideas about what kind of persons are considered as kind of good workers and non-good workers. Okay. And also she wants to set some goals, like how should I work, or what kind of things should I do to be a better worker. That's why she wants us to discuss the topic. Yeah, I think this time of year, a lot of people are starting new jobs, or their job hunting, has just come to an end. So I think this is it's a good topic. Yeah, especially in Japan, from this April, people start a new job. Yeah. In the UK too, from In the April? UK, it's not so rigid as Japan. This is the end of the working year. This is the start of the working year. A lot of people switch jobs whenever. The most, I would say, maybe the busiest time would perhaps be December. Because around Christmas, because people need extra staff, so they hire like temporary employees to help out, and then January those employees leave. So I would say December and January is usually quite busy. Interesting difference. So first of all, before we discuss those qualities, can you explain to us what kind of jobs you've had before in your life? Oh, okay. Well, I finished university with a photography degree. So my degree was in photography. So I really wanted to try and get into a job where I was working in a photography studio. Oh, I think everyone should be surprised now. Oh, really? Because, photography. Have I ever mentioned that before? Not really, I guess. Oh, okay. In the introduction part you did, just a little bit. Yeah. So when I finished university, my mindset was that I wanted to get into a job which used photography as my main job, because that's what my degree was in. And a couple of my friends who were on the same course as me, they got into photography studios or working for magazines, and I wanted to follow the same path. But what I quickly realized is that when you are fresh out of university, sometimes it's very difficult to go straight into the type of job that you studied. So I think you have to make some compromise. And in my case, that's what I did. So my first job wasn't actually to do with photography. My first job was actually working in a video game shop. Oh, that's what you were talking about before. Yeah. Not a part-time job worker in university. So that's right. Yeah, graduation. after graduation, I see. So I needed some kind of money to help work towards building like a photography business eventually. And I started working in a video game shop because the reason I chose it obviously was because, one, it's video games, but two, I knew that one of my weak points was that I was never any good with interacting with people. Really? Yeah. I used to be really bad. I used to be really nervous. If I met somebody new, I wouldn't know how to hold a conversation with them. So I knew that was one of my weak skills. So I think working in a customer service style job, that would help benefit me in the future. So that was my first job. Yeah. I see. なるほど。ちょっとまずここでトランスレーション入れたいかなと思うんですけれども、ショーンが大学の時にやっていたメイジャー、勉強専攻っていうのは、これもインスタグラムの方にねスペル打っときますが、フォトグラフィー、写真の技術ということでね、意外って思われてる方もいらっしゃるかもしれないんですが、フォトグラフィー、写真の技術を勉強してたので、一番最初に就きたかった仕事っていうのもその写真スタジオだったりとか写真関係の仕事だったみたいですね。でもやっぱり後でこれは聞こうと思うんですけれども、自分の行きたい
職種にすぐに行けるわけではなくて、やっぱり最初はその compromise, make some compromise って言ってましたが、妥協をして、その言ったら修行のような、時間を経た上でその自分の行きたい仕事に最終的に就くっていう、経緯のもと、ショーンが最初に働いた場所っていうのは実際は写真のスタジオではなくてゲームショップ、ショーンらしいですね、そこでゾンビのなんかそう撃ったりしてたんかなと思うんですけれども、以前のお話も出てきましたもんね。そのゲームショップっていうのは実は after graduation、 これもね後でシェアしますが、その卒業した後に働いていた仕事みたいですね。で、なんでそれをやってたのかっていうと、自分の weak skills って言ってましたかね、こうスキル的に弱点、苦手なところとして interacting with customers or people、お客様とのこのやり取り、人とこうやり取りするのがあんまり得意じゃなかったと言ってましたね。be good with とかでも出てましたけれども、なのでまずは鍛えるべきポイントっていうのは、そのカスタマーサービスのスタイルのお店で接客力を磨いてからフォトグラフに行くべきだっていうpath、道筋を立てて、そういう道の中でこう仕事を、キャリアを形成していったっていうことですね。どれか一個だけやるならば、compromise, can you spell it? Yeah, COMPROMISE。はい、これで妥協、あるいは、妥協するっていう時は make some compromise っていう形で使ってもらったりして、妥協してそのカスタマーサービスのところで働くことによって benefit me っても言ってましたね。それが自分の利益にもなるっていうところから、この流れは全部始まったかなと思うんですが、インスタグラム、台本なし英会話レッスンに全部このワード、僕はこうピックアップしてるようなワードっていうものはリストアップしてるので、ぜひそちら見に来てみてください。でも単語のスペルを何個かした方がいいなと思うものはこの番組にもしていこうと思います。So I have a question. Yeah. So you said you had to make some compromise, and then you didn't have a choice to directly enter the photo studio or something. So That's right. From your perspective, or for people who are living in the UK, is it so common that people first start working in a different place, and then after that they go to the place they want to? Yeah, absolutely. Yeah, I think this is something that's changed over the past few decades. It used to be a case of you would go to high school and go to college, and then after college you would make the choice of going straight into work or going to university, one of these two different paths. In the maybe 30 or 40 years ago, it would be that you went to university, and then once you graduated university, you had your degree in that subject, and usually you would be able to continue that and go straight into that type of job. But I think what happened, about 20 or 30 years ago is that so many people were taking the same path. Everybody was going to university. So lots of people had degrees in whatever subjects. And now jobs were searching for people with experience rather than qualifications. So it was kind of changing how this happened, I was kind of unfortunate, I think, because I think I was in that crossover period where university started to become less important and experience became more important. Because when I graduated from university and I was searching for photography studio jobs, it would say, for example, looking for a photographer with at least 5 years experience. And I thought, well, how can I have 5 years experience when I've just finished university? I've got my degree, but I don't have the experience. So which is more important? And they were saying that experience was more important than the actual degree. So I think in England, and maybe in America too, I'm not sure, this importance of going to university has become less and less important. Yeah, when I was talking about this topic with Nate, he said, oh no, in the States, we don't have that kind of, fixed path, right? Like going to university and directly entering a company. We don't have that kind of path. We always sometimes go on a trip, and then we have do something different, and then kind of free. Yeah. And then after that, we start thinking about, what could be my life job or permanent job. So maybe America and the UK,
they are also a little different. A little bit different, maybe in that respect. Yeah. So perhaps. in that way, it's kind of similar to Japan. Yeah, almost. I mean, in some people they do take a gap year, maybe perhaps between college and university. In Japan? In England. So before going straight into university, they might take a year's break and then go backpacking somewhere, and then. In Japan, it doesn't happen. That doesn't happen, really? It doesn't happen. Wow. So we should, in Japanese, we say 新卒ブランド. Okay. Yeah, this brand means like a new graduation brand. So if they have a kind of 1 year off or something, they won't have a job. So I think that's kind of stupid. Yeah. And I don't think it's a good idea. But in Japan, we always have the fixed path. Interesting. そうですね。なので、まずここまで、今日のテーマとして仕事をする上で大切なこととしてまず experience っていう経験っていう要素が出てきたのかなって思うんですよね。で、ショーンの場合はそのままもう写真のスタジオに行ったのではなくて、まずは経験という、他の場所でのその経験を踏んだ上で、そこから、自分の行きたいところに行く。で、これは結構イギリスでは普通なのって聞いたところ、今は普通みたいですね。で、昔だいぶ前のアメリカ人ネイトと作ったエピソード、就活とかのエピソードだったと思うんですけど、そこでも聞いてもらいたいんですけど、やっぱり欧米ってギャップイヤーって言ってたりもしてましたけれども、その卒業してから、会社に入るまでのその空間の時間、結構バックパックに行ったりとか、やりたいことやって、自分のその人生っていうものが何なのかっていうのを考えてから、で、そういう経験を経てから仕事に就くという。で、イギリスの場合は今話聞いてる限り、結構最近そういう風になってきたって言ってましたね。でも、昔ネイトと話した時のこと僕覚えてるんですけど、アメリカは結構だいぶ前からそういうスタイルだったみたいで、日本のように絶対卒業したらもうすぐに就活して企業に行かないといけないっていうそういうアイデアは全然ないと。もう結構みんな自由に放浪してからそろそろ就職しようかってなるのが結構昔からそれはアメリカでは普通だったっていう話もあったので、ここ3カ国違うんだなと思いました。日本と、アメリカ、イギリス全部ちょっと違って、結構アメリカはもともとそういう感じ、イギリスはだんだんそういう感じになってきた。で、日本はまだそういう感じになってないっていう。でもゆくゆくはそういう風になってくるんだろうなと思うぐらい、ショーンが言ってたのは、最近はどんどん変わってきて、その昔だったらディグリー、後でまたスペルね、打ってもらいますが、修士ですよね。大学修士を持った、その卒業資格を持ったらすぐにそのまま就職するっていうパス、筋だったけれども、もうそれが最近はエクスペリエンスの方が大事っていう風な価値観に変わってきているんですって。で、ショーンはそのトランジションのちょっと入れ違いのところにね、就活したので、ちょっとそれが大変だったらしいんですけれども、今は完全にもうエクスペリエンス重視ってなってるっていう。それぐらいやっぱり仕事にとって大切な要素っていうのは、まずはエクスペリエンスっていうものをもう今後日本でもあるいは今の世界ではもう大切になってるのかもしれませんね。How about you? Like, because you went to university, right? Yes. You studied linguistics? Yeah. Yeah. So how about after you finished university, what did you do for your first job? Oh, actually, I built up my own way. Oh, wow. So you went straight into linguistics, essentially. Actually, when I was in university. Oh, wow. Yeah, so okay. when I was 21 years old, so I was doing job hunting, and then after that, I quit it, and then I decided to have my own job. So I didn't go directly to the company or something. Right. Yeah, so I'm a kind of, Western style person. So, Yeah. Because I mean, like, even though, for example, like my first job was working at the video game shop, that was still like kind of part-time. I was doing enough hours to kind of pay my rent and to pay my bills and maybe like some extra money. But on the side, I was always doing photography jobs, photographing bands and musicians and that kind of stuff. But that wasn't my main job. But I started to kind of develop a style of photography, a brand for myself. So kind of similar. Yeah, so you were kind of juggling the two jobs. Yeah. なるほどね。なので日本では結構新卒ブランドとかっていうのがあって、卒業してすぐに就職してないと何してるのって言われがちな、なんか僕の視点からいくと
ちょっと古いなって思う、なんでそんな枠にはまってるんだろうって思うような仕組みがあるじゃないですか。でももうそれはもういろんな会社とかいろんな日本のその仕組みがもう作り上げてしまったものなので、なかなか簡単には変えれないかもしれないですけど、海外の場合はいろんなものをその両立して自分探しっていうものをしてから、いろんなそのディベロップをして自分のスキルも上げて、最終的にフォトグラフの仕事についていくっていう、やっぱりこういうギャップイヤーというか、日本でもその自分探しをできるような時間っていうのはね、本当に必要なんじゃないかなと。それぐらいいろんな経験をしてから職場に入っていくと、すごくなんかこうなんだろうな、面白い人になるんじゃないかなと思うんですよね。なのでここからもうちょっと深い話に行きたいなと思うんですけれども、 So as I told you, in Japan we have no gap year, and then without the kind of freshman new graduator brand, we cannot have a good job, which is not really good. Right. So, but from your explanation, I got to know that, it's so important for us to have that kind of experience, and which will make us or make people become more kind of interesting and then attractive. That's why those experiences are important for jobs, right? So other than that, what kind of things should be considered as important qualities for workers? That's a really good question. I mean, for example, if you take a gap year, you can get these different experiences like meeting new people, organization skills, because you're planning out where you're going to travel to and that kind of thing. But without a gap year and without traveling, to give you another example, my second job after I left the video game shop and I moved back to my hometown, I was searching for any job that I could do alongside my photography work. And I went to my local pub, and at that time I didn't drink alcohol. I didn't know anything about alcohol. I didn't know about measurements or anything. And I went to the interview and I was really panicking because I thought, oh my gosh, I don't know anything about this topic. I don't know anything about the alcohol or whatever. But I believed in my own qualities. So for example, I know that I'm a hard worker. If you give me a job, I will put in 110%, right? I will do everything you expect of me and that little bit extra, right? As you know, right? So I was honest with the boss. Like the interview was with the boss of this pub. And right at the start of the interview, I said, okay, I'm going to be honest with you. I don't know anything about alcohol. I don't know anything about measurements. I don't know anything about this type of thing. But what I can tell you is that I am a hard worker and I will give you all of my effort. Yeah, I also think that's one of the important factors or qualities for anybody. So maybe as an, I also sometimes have an interview with new employees or something. So I also have that kind of mindset. We don't care how much they can work at the moment or how much they know about the field. Right. Yeah. What is most important is how much they're passionate and then how much they're trying to learn new things. Yeah, willing to learn new things is most important, I think. Yeah, so we maybe adults or employees are all employers. Employers are always looking for those people who have a strong will or attitude. So I totally agree with you. なのでまずその次のポイントとして出てきたのが、まとめると、attitude とか mindset とか、will っていうところがポイントなのかなと思うんですが、Can you spell attitude? Attitude, A-T-T-I-T-U-D-E。 はい、姿勢とか態度とかっていう意味ですが、あと will この未来系の will っていうのは意思っていうような意味にもなったりとか、あとはマインドセット、一番最初にも出てきたと思うんですけれども、mindset, can you spell it? Yeah, M-I-N-D-S-E-T。 はい、自分の気持ちの持ち方、心のセットみたいな感じですね。これが仕事する上で大切なんじゃないかということですね。で、ショーンが言ってたのは最初バーでしたっけね。pub。
パブね、バーのようなそのパブのところで働くってなった時に面接に行って、でショーンは全然アルコールの知識もなかったと。でどうしよう、アルコールのことも全然知らないしと思って面接に行ってたんだけれども、とにかくショーンが見せたのはやる気ありますと。自分はとにかく hard worker、 これ英語でもすごい使うので I'm a hard worker もアピールするときにもよく働きますっていう、もうとにかくその姿勢を見せたと。そうするとその、ボス、仕事をくれる側の人も今知らなくても、この人に託してみたいと思って、そのジョブオファーをもらったっていうエピソードがあったと思うんですよね。だからこそショーンが言いたかったのはそのアティチュードが大切っていう。僕も本当にねそれ、同意で、僕もこう人をどなたか採用させていただくときとかにもいつも僕はそれを思ってることで、あるいは人と働くときに僕は感じることで、あんまり人ってできるかできてないかを見てるんじゃないと思うんですよね。最初はやる意思があるかないかっていうところで、もう最初から例えばはいこれやってみてくださいって言ったときに私ちょっとそれできないですとか、なんかっていうもうその意思を見せた時点で上の人っていうのはちょっとってなっちゃうと思うんですよね。なので実際問われてるのは今そのスキルができるかどうかではなくて、分かりましたやってみますとか、今できひんけどちょっと時間くださいやってみます頑張ってみます、失敗するかもしれへんけれども挑戦させてくださいっていうこの意思、アティチュード、姿勢が、あとはパッション、情熱、これがあるとどんなものでもね、僕も仕事って乗り切れるんじゃないかなと思うので、そこは本当に大切ですね。なので2つ目に出てきたポイントとして、1つ目はエクスペリエンスでした。2つ目はアティチュードっていうことですね。これは本当に分かります。I totally agree with you. Yeah. I think aside from that, it's also about trying to understand what your weaknesses are, what your weak points are, and then working on those things as well. So when I started working at the pub, I didn't know anything about alcohol. I didn't know about all of these different drinks. So I researched them myself. I wanted to improve my knowledge about these products so that if a customer asked me, what's the difference between this whiskey and this whiskey? Instead of going, I don't know, like it would be better for me to say, well, this whiskey was brewed in the 1800s. It was made by this Scotland guy, blah, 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 and give them like a nice story about that kind of thing, rather than just saying, this one's more expensive, this one's cheaper. Like I didn't want the customer to have that kind of experience. So I looked at my kind of weak points, like the gaps in my knowledge. So that was something that I wanted to improve. But also, this skill might not apply to all jobs because not all jobs are dealing with customers. But for me, customer service was the most important thing. How to deal with customers, how to give them the best experience as if I was that customer. How would I feel if I could see myself, giving this service to the customer? How would that make me feel? So for example, if I went to a bar and I said, what's the difference between this whiskey and this whiskey? And the staff just said, this one's more expensive. I would feel, this is not a very good pub, right? But if I went to a bar and they gave me like a little information, this is a sweeter flavor. This one is like a more harsh, stronger alcohol level. Nice. I'll have that one. So it's about customer experience, I think. Imagining yourself receiving the service and also trying to fill those gaps in your knowledge. Yeah, so willing to satisfy the customers and then to make it possible, what is not what kind of things do we not have, and then if we found that weak points, we should study and learn. なるほどね、そういうことですね。Can you spell aside from that? Aside from that? まさかそこ来るって。 Did I say that before? Okay. Yeah. Aside from that, so aside is ASIDE, and then from FROM, and then that THAT. こう話をしているときにそれはとりあえず置いといてとか、それ以外でとかっていうときって結構あると思うんですよね。
それの前に僕 other than that っていうのも僕使ってたんですけど、結構前の方なんですけど、そこなんかこう合体できるなって今思ったのでシェアしたいんですが、other than that それ以外では、aside from that 一旦それちょっと横に置いておいて、でもこれもそれ以外ではっていう、意味なんですけれども、こういうところから話を始めると結構話ってこううまく流れていくと思うので、さっきのそのアティチュード以外のところとしてっていうところからショーンが始まったこのパートだったんですが、大切なのは自分のウィークネスを知ることも大切だっていうことでしたね。でも先にもう全部聞いたお話をまとめるならば、次大切なポイントはとにかくカスタマーズとか人をこう満足させよう、幸せにさせてあげようっていう思いを持って、自分がもしそのカスタマーの立場だったらどんな風に対応してもらえたら嬉しいかなっていうのを考えると。でそれを可能にするために、この知識が足りてないなとか、これができてないなっていう、その自分の現在の知識と理想の知識のギャップを埋めるために、自分が何ができてないのかのウィークネスを知ること、このポイントが大切なんじゃないかっていうのが、ショーンから出てきていたポイントですよね。本当にもう僕もその通りって思うんですけれども、なんかこうどのお店でもね、あるいはどんな仕事でも僕はカスタマーサービスって絶対つきものやと思うんですよね。日本語で言うと接客ですよね。なので僕も最近 YouTube でね、その僕の大学時代のスケジュールっていうものをねシェアしたんですよ。英語学習こんな風にやってたっていう。そこに結構バイトっていうユニクロでの接客っていうのも色濃く表されてたんですけど、僕もね学生時代の時に思ってたのは、どんな仕事に行っても何の仕事をしても絶対カスタマーサービスはつきものやと思ったんですよね。ってなった時に、接客力さえ磨いて、そこをもう思いっきりすごいスキルになれば、どんな仕事してもこりゃ仕事をできる人になれるなと思ったんですよね。多分ショーもそれも同じだと思うんですよね。どんな人にもこういいサービスをしようと思うためには何をしたらいいのかっていうのを考える。でも案外ね、これって僕日本でもそうですけど、皆さんが見落としがちで、なんでこれをせえへんやろっていうような本当に大切なことだけれども忘れがち。例えばお店行ってもレストラン行っても、なんでこんなスタッフの教育でこのお店は回ってるんだろうって思ったりとか、メールの対応にしてもどんな企業でもそうですけど、なんでカスタマーサービスにもっと接客に力を入れないんだろう、上の人が教育をしないんだろうって僕は思ってしまうぐらい、やっぱり世の中のサービスっていうものはまだまだそのカスタマーサービスが十分に整ってないと思うんですよね。なので僕も、大切なポイントとして挙げたいのは接客力。仕事をする上で、この接客力っていうのは絶対コーワーカーズとかね、一緒に働く人とかいろんな人にも絶対生きてくると思うので、ここはすごく今同意だなと思いました。So from my perspective and from our perspectives, we agreed on the idea. It's so important to make customers feel happy. Yeah. And it's so simple and it's really important, but in general, restaurants or any stores don't have that kind of customer service skills. Yeah. And then sometimes they don't train or they don't teach. No, yeah, and I don't know why. Yeah, that's something that you can't really teach. I think it's something that you have to learn from experience. If you start working in a restaurant and you get some customer shouting at you for some kind of problem, this order is wrong, you made a mistake, blah, blah, blah. How do you deal with that situation? I think that is your training. But yeah, before that kind of, special or extreme experience, restaurants or stores don't have good staffs who are, for example, do the basic things like greetings or sometimes they're so rude. And I think that exists a lot in the world and in Japan as well. Yeah. So I don't know why employers teach or let them know how important the customer service is. It's funny because like a lot of my friends say that in Japan has the best customer service in the world. Yeah, better than other countries, perhaps. I agree. I agree with that. I guess the difference between that kind of customer service role in Japan and the customer service role in England, for example, this is from my experience. In England, a lot of staff have a little bit of flexibility. So, for example, if the customer is having some kind of problem or they need help with something, we might be able to give them something extra or do something that we shouldn't really do, but we do it to make them happy.
right? This has happened to me in all of my jobs. You know, customer isn't happy, and I say, okay, well, I'll give you 10% off your food, off your total bill. And they go, oh, that's great, thank you. You know, I'm not really supposed to give out discounts, but by doing that, I've made that customer happy. But what I found in Japan is that the customer service is a little bit too rigid sometimes. Like when I say, oh, okay, so you can't do this thing. Can you do this thing instead? And they go, それはちょっとね、すいませんね。Okay, yeah, don't worry about it. Like, I ask them if they can do it, but it's always, Yeah, no. We have no right to decide. For example, giving the person a discount or something. そう、日本はね、そんな従業員が勝手にはい10%やりますみたいなできないっていうのも僕も接客時代あったので、まあなんかもう、まあいい意味でも悪い意味でも rigid ってね、前回のエピソードでも出ましたが、こうきっちりしてる硬いっていう、そういう意味で時に柔軟性がないっていうのがね、やっぱり欠点になってくるのかもしれませんよね。なので、まあ、僕も実は今日のトピックにあたってこういうのが仕事の上で大切だなと思うものって結構ブワーって並べてるんですけど、そのうちの一つにもね柔軟性っていうものも入ってるんですよね。でさっきのエクスペリエンスのパッションの時かな、何でもやってみるっていうポイントもあってたり、文句を言わない、何でもやってみるっていうのもあって、結構ショーンと被るなっていう部分もあるんですけど、そう柔軟性っていうのも大事ですよね。こうっていう言ったら本音と建前ですよね。建前ではこうっていうルールがあっても時に本当は厳しいんですけど今回だけはっていう、まあこれをちょっと考えるっていう、そこもやっぱ仕事をする上では大切で、それはカスタマーだけに対してではなくて自分が働く上でもこれあかんかったからこういうふうに動いてみようっていう柔軟性って絶対仕事をする上で僕は大切だと思うんですよね。で、まあさっき上がってた話として僕がなんで接客に力入れてない会社ってあるんだろうとかって言ってましたよね。日本って海外に比べたら確かに接客レベルっていいと思うんですけど、時にもうびっくりするほどなんかこう態度が悪かったりするお店とかも結構あると思うんですよね。で、まあ、そういう時にショーンが言ってたのは、外国人の友達からすると日本のサービスってすごくいいって言われてると。で、僕もそこはほんまに思うんですよね。かつまあこういうエピソードを聞かれてる方の中にはお客様を神だっていう風にするような日本のそのやり方はおかしい、そんなにガチガチにやらなくていい、海外みたいにもっと緩くでいいっていう方も絶対いらっしゃるのも分かってます。そんなガチガチ働かんでええやんっていうお気持ちもぜひ全然分かるんですけど、やっぱり最低限としてお客さんをハッピーにさせるっていう気持ちを持ってほしい。あるいは持ってるとみんなハッピーになるんじゃないかなっていう前提のもとのこのお話だと思ってもらいたいんですが、まあそういう意味ではこう日本って比較的海外よりはカスタマーサービスは整ってると思うけれども、ショーの視点としてはたまに柔軟性がないと。海外だったらこれがこうだったらちょっと 10% 割引しとくねとかっていうのがmaybe not that casual. It would be like you have to call the manager and check, but I'm not just handing out 10% discounts. まあ example ねbut yeah, for example, yeah. そうか、みんながみんなそんな 10% してくるわけじゃないらしい10% 割引してくるわけじゃないらしいですけど、まあ、イメージ的には結構こう柔軟に対応できるところがもっとあると。なのである意味カチカチに縛ってないからこそ時に適当に見える。Sometimes it looks rude. でも、フレキシブルにもなれる海外のサービスと、日本の結構ポライトでかっちりしてるように見えるんだけれども、時にフレキシビリティがないっていう、ここはなんか、うまく混ぜ合わせるといいのかなって今話をね、聞いてて思ったんですけれども、そう、僕的にもやっぱりその、フレキシビリティって大切だなと思うので、For example, when you're working, you know, how can we apply the flexibility to any situations? I think it's obviously going to be a case-by-case situation, but from my experience, something that I found with flexibility is when, for example, your coworker is sick and your boss calls you and says, oh, sorry, it's like suddenly I've messaged you, but can you come in and work tomorrow from 9 a.m.? Yeah, sure, no problem, I'll be there. Showing that kind of flexibility, if something bad happens and you're there to kind of help out, or, you know, if there's a job or a task which is taking longer than necessary, by saying, oh, it's okay, yeah, I can stay an extra, 30 minutes, I can do that, no problem. That always looks good. I mean, I don't believe that you should do
work for free. You know, if your boss is kind of taking the piss and saying, oh, you need to stay an extra 2 hours, then no, you know. But I'm talking about those situations where it feels like you could help out that little bit extra, that kind of flexibility. Yeah. In that way, for example, flexibility or customer service, what I really want to say now is to improve them, they or we or students or younger people or everybody should work and should practice and not study. So what I want to say is, especially in Japan, some people or most people believe it's important to have a great academic background. And then, they should graduate from a good university. And then they should be able to study well. But actually, when they're working, when they start working, those knowledge or those skills are not always as important as... not that important. So well, yeah. Yeah, I agree. Yeah, because I talked about my previous jobs, and none of them were connected to photography, and all of the things that I learned at university, I didn't use any of that information. None of that was useful to me in any of those jobs. All of the jobs that I did, I learned from experience, right? So then eventually, it took me about 5 or 6 years, I think, in total. But eventually I was able to establish my own photography business. And from that, I could then use what I learned at university and all of the skills and things that I'd learned from all of these other jobs, working at the video game shop, working at the pub, the customer services, and that kind of thing. All of these skills I could then use in the job that I wanted to do, which was my photography. So yeah, I would say, I agree with you. I would say that the academic side of it is not as important as a lot of people think it is. Especially in Japan, people believe that's the biggest thing or the most important thing, but actually not so much. Yeah. そう僕がねなので僕がねもう上げてるものをちょっとパパって言わせてもらいたいんですけど、そうなると全部ね関連してくると思うんですよ。僕が仕事をする上で大切だなと、特に例えば若い方々もねいらっしゃるとして、こういうふうに就活とか、仕事始められる時に意識されたらいいんじゃないかなと思うのがこれかな、プライドを捨てるで、柔軟性、パパッと動く、何でもやってみるっていう So kind of pride, ego, swallowing your pride. Yeah, your pride. Because I think they're all connected. Yeah. So in my definition, those good workers can work flexibly and can give a good customer service. Yeah. And then they can just challenge without any complaints. Yes. And those factors or qualities don't come from knowledge. Yeah. Or don't come from study. So what they need to do is that, sometimes those people who have a great academic background have a huge ego. And then sometimes... No, that's true. Yeah, right? I agree. Yeah. And then they believe they can work. And actually, that's also true that they can, do some mathematics and then they can calculate. But, when actually they communicate or interact with customers, they're useless sometimes. So that's my point. You've just reminded me of kind of funny. Can I tell you a kind of funny story? Sure. So I remember when I graduated from university, I was in that same group of having an ego. Really? Saying like, oh, I can't believe I have to work this retail job. Why aren't I working in a photography studio? I'm better than this kind of attitude, And I remember I was working in the pub, and I had worked at the pub for over a year and a half. And during that time, I'd improved myself and became more knowledgeable and blah, blah, blah. And I got up to the rank of deputy manager.
So I went from knowing nothing about alcohol all the way up to running the pub by myself. And there was one night, so because I was the deputy manager, there would always be another manager on shift, but they would be doing other things. And I remember I was behind the bar, and I was closing everything down and turning off all the lights. And one of the jobs is cleaning. So I had to mop the floor. And there was this moment where I was mopping the floor, and I had this realization of, what am I doing? What am I doing? I've got a university degree, and I'm mopping a floor. But the problem is that I said this out loud. I didn't think it. I said it out loud to myself. So I was like, what am I doing? I'm mopping a floor, and I've got a university degree. The manager was sitting at the table. Really? Yeah. And she heard me, and she said, what do you mean by that? Obviously, she was offended because this was her life. Her job is the pub, right? And I'm there going, oh, I'm better than this. And I said that out loud. So I panicked, and I was like, oh, crap, what did I say? And I said, oh, no, I don't mean it like that. And she was like, what do you mean? And I was like, oh, God. So I started to panic, and I was like, no, I didn't mean... And she was like, you should be careful about what you say. And I was like, yeah, sorry, I didn't mean that kind of thing. But that's what, when you said swallowing your pride, that was my moment where I thought, yeah, I have got a university degree, but that does not make me better than her, like my manager, because she has spent her life building the pub from nothing, right? She's got to the point of being manager and running this pub, and this university kid has come in and said, I'm better than this, you know? Yeah. Which is not good, I think. Yeah, of course, that's important to be proud of what I have or what we have or what we do. But sometimes people have unnecessary, useless ego. Although they're not skillful or they're not talented or they're not actually, good workers. So, yeah, that's a point of swallowing your pride. Yeah, your pride. Can you spell it? Swallow your pride. Swallow, SWALLOW, and then your, and then pride, PRIDE. swallow は本来飲み込むみたいなね、意味ですけれども、捨てるっていうよりも swallow で英語では表したりするんですけれども、僕がね、本当にやっぱ大切に自分も しないといけないと思ってたり、いろんな人にシェアしたいなと思うのは、働く上でプライドを捨てることっていう、誰しもね、自分の今までやってきたこととか持ってるものとかに絶対プライドってあると思うんですよね。でも時にね、そのプライドが本当に邪魔しすぎて仕事がちゃんとできてへんのに、いや自分はもっとできるって思ってたりとか、結果残してへんのにプライドだけ高い人っていうのは世の中にいると思うんですよね。でそれが僕が今日いろいろとショーンと話してきた中で、フレキシビリティを磨くとかカスタマーサービスを磨くとか、いろんなところにつながってくるなと思うんですけど、結構例えばプライドが高かったりすると、自分は大学出てるしこんな学歴もあるからこういう仕事はしたくないとかって言って、結構日本で一般的に言うホワイトな仕事、コンピュータータスクだったりとか、もう営業で外回りするの嫌ですとか、現場で働くの嫌ですとかっていう、そういうプライドってどこから来るのって僕は正直思うんですよね。やったこともないし、何のスキルも言うたらそれほどない人がそんな仕事選んでる状態なのって僕は正直思っちゃうんですよね。でショーンがさっき言ってたエピソードとしては、自分はそのユニバーシティディグリーを出てそのバーで働いてた時に一回やらかしたことがあって、モップの掃除をしてた時に、なんで自分は大学出てんのにこんなモップなんか掃除してんねんって言ったらしい。それもすごいなと思うけど、でまさかの映画のようなストーリーですけど、後ろにマネージャーがいたらしくて、What do you mean by that? これ、Can you spell it? って感じですけれどもそれ使いますね。What do you mean by that? この by that をつけて、それどういう意味っていう意味ですね。でショーンが No, I didn't mean it. もう別にそれ意味ないね、本気じゃないねんって、もう遅い、It's too late. 遅いですね、そういうことを言って、じゃあどういう意味やねんっていうところから、そういう、自分が swallow my pride、 自分のプライドを捨てるべきだなと思った瞬間だと。自分はそんな大学卒業してまだ何もできてへん人間やのに、ずっとそれをバーとかを経営していろんな経験をしてきた人
のその仕事をこう台無しにするような言葉を言ってはいけないなんてその時思ったと。そう、本当に僕ね、これは誰しも当てはまることだと思うんですよね。僕もいつも大切にしてることで、プライドは本当に捨てる。でも自分のやってることに誇りを持つこととか自信を持つことは僕絶対大事だと思うんですよね。これは自分が頑張ってきたことだからって言って自信を持ったりとか誇りを持ってやっていくことは大事なんですけど、時に例えば人からこうだよって注意された時とか、あるいはこんな仕事大変だなって思った時に僕はもう全部やる。どんな仕事でも言ったらもう1年目の人がやるような仕事でも僕は一生やるつもりなぐらいプライドはそういうとこないんですよね。なのでそれぐらい、シェアしたいポイントとしてショーンがねこういろいろと今日は大切なポイント挙げてくれてて、僕が一番こうシェアしたいなと思ってたのは、プライドを捨てていろんなその柔軟に動ける現場の動きとか、あるいはカスタマーサービスを鍛えるようなことを普段からする。このカスタマーサービスを鍛えるためにはやっぱりバイトとか居酒屋とかコンビニとか何でもいいんですけど、いろんなところでね、もう身を粉にして働かんとダメだと思うんですよ。で、どんな人がどういう思いでこの職場に来てるんだろう、でどうやったらハッピーにできるんだろうっていうのを考える。でこれをするためにはやっぱり一般的によくある、自分は学歴あるからこういうとこのバイトはしませんとか、例えば日本だったらね、学生時代って結構家庭教師、tutoring is one of the popular jobs in Japan, and then those people who are going to good universities have that kind of job, and then they don't work at a for example supermarket, right, or Uniqlo, I don't know, or those kind of places, yeah, and then they are always proud of their own academic background. Yeah. So they have no time to improve their customer service skills or flexibility. Yeah. That's why we have those non-good workers in Japan, or in general, I believe. Kind of connected to that, something that I've always believed that I wish would happen. It will never happen, but I wish it would happen. I wish that everybody at some point in their life had to work in a customer service job. ほんまにそれちょっと似てるね。意外やったわ。It was so it's so surprising that we have that kind of same ideas. Because we've both worked in customer service jobs, so we have that same thinking. I think people who haven't worked in customer service jobs are usually the worst kind of customers. They will be abusive to the staff. If the food is wrong, be like, "Nande yanen," kind of thing, like throwing down the food. But if you have worked in that customer service role, if they make a mistake, I think you would be like, oh, it's okay. Yeah, don't worry about it. Right? You wouldn't get that kind of angry. So my one belief is that at some point, I don't know, after high school or after university, everybody should do at least 1 year in customer service. そう、ほんまにそれ思います。and also, that's what my mom told me when I was younger. So don't work as a tutor or something. Right. You should experience those, tiring jobs before you have that kind of job. Then you appreciate it more. そうそうそう。今思い出したんやけど、僕が学生の時にバイト探すってなった時も、僕の母親がよく言ってたのは、あんた最初から家庭教師とかそんなんしたらあかんでって、あくまで僕の家の価値観ですよ。で、若い時から先生呼ばれて、Your teacher って呼ばれるわけやん。そうで、先生って呼ばれて、でそんな現場で動く人の大変さとかも知らんと、若いうちからどんどん天狗なって、そんな人にはなってほしくないからみたいなことを言われて、僕は本当にそれアグリーで、それ結構ね、学歴が高い人とかにありがちなのは、もうそういう言ったらもう床を掃除してる、それこそモップでさ床をやってるような仕事をねしたくないっていう人多いと思うんですよ。でもそういう人ってね、結局会社員になった時とかにね、なんやろな、こう仕事ができないとまでは言われへんけれども、コンピュータータスクとかそういう勉強系はできるけれども、なんか柔軟に入って動いたりとか、なんか怒鳴られた時とかの対処法とか、なんか根性で頑張って這い上がんぞこんにゃろうみたいな、そういう
なんだろうな、精神に欠けてしまう、もう周りからちやほやちやほやされて先生先生って呼ばれた、そういうような状況でしか仕事ができない人を育ててしまうって僕は個人的に思ってたので、自分もユニクロっていう接客の厳しいところに行って鍛えてたのもあったんですよね。なのでまあ僕のポイントとして、そうもう一回言いたいのは、柔軟性とかどんどん動く、なんやろな、本当にカスタマーサービスのこう接客ですよね。かしこまりましたとか、そういうね、ちょっと下手に出て働く仕事っていうのは絶対若いうちに僕はやっておくべきだと思うんですよね。でそういうスキルを持ってる人っていうのはどこに行ってもうまいことやっていける。コーワーカーとしても分かりましたって折れることもできるし、お客さんにも可愛がってもらえるし、プライドだけ高かったらね、なんでそんな指図されなあかんねんって怒る。でお客様からちょっと嫌なこと言われたらもうやめるっていう、そういう人間を育ててしまうねん以上や。そうや、どういう方向行ったらいいか分からへんかったから、those people tend to quit easily and then get upset. So I think working from those experiences in customer services and maybe dealing with awkward customers or angry customers, it teaches you like patience, understanding, controlling your emotions, right? Like, because you can't get angry at a customer. If the customer shouts at you and says, "You made a mistake," you can't turn around and go, "No, you made a mistake. You need to get out." You want to, but you have to stay calm, control your emotions, and be like, "I'm very sorry that's happened. I'm afraid that I can't do this, but let's work on it," that kind of thing, right? That reminded me of one story. 思い出した。ユニクロで働いてた時ね、when I was working at Uniqlo, I was a student. So another student from another university entered the company, and then she was studying in a kind of medical school. So she was going to be a doctor in the future. Okay. So she had a huge, like a Mount Fuji. So Mount 富士山の she had エベレストでもええよ。She had a huge ego. So when she got pointed out, she was not listening, and then she was not able to do anything. Although she was not working hard and she was not able to do anything, but she only had a huge ego like Mount Fuji, and then she quit in a few days. I've met so many people like that. そう。Yeah, so many 意外 people. ともそういう経験あるんですね。僕ね、今思い出したんですけど、ユニクロの時にね、ユニクロって結構接客厳しかったんですよ。特に僕の店舗。厳しいっていうのも分かるけれども、医学部学生が来たんですよね。でね、もう入った時点からもう鼻天狗、もう上向いてんちゃうかいうぐらいのもう鼻天狗な感じで人ちょっと見下してる感があって、でね、仕事できたらね、僕いいんすよ。それ僕ね、プライド持ってたりとか、偉そうにしてる、偉そうはあかんな。プライド高くても仕事できてたりとか結果残してる人の僕プライドはかっこいいと思うんですよね。でも一番嫌なのはね、プライドだけ高くて仕事できてへんっていう、その方はね、そういうケースだったんですよ。自分は将来医者になるからっていう感じで、なんやろな、見下してるし、で仕事もできてへんし、遅いし、結果も残してへんで、上司の人とかに注意をされた時にね、すごい聞かないし不服そうな顔して2、3日後に辞めた。どこ行った？マウント富士でも見に行ったんか？そう富士山でも見に行ったんか知らへんけどin a few days で辞めはったんですよね。これが今日言ってたポイントですよ。なんかこうね、プライドが本当に邪魔するとね、スキルも上がらへん、何も残らへんっていう、あかん、これはほんまにあかん。どげんかせんといかんわ。どうしたらいい？わし大事やよな、ほんまな。Yeah, there's nothing you can do with people like that. They will learn. They should climb up Mount Fuji. Mount Fuji, yeah, climb their pride. そうそう、本当富士山一回登るべきやわ。そこでペーシェンス磨いてこいっていう。Just connected to customer service as well. You've just reminded me of something. Do you remember I sent you a message last week and I said, remind me to tell you, for you to tell me something? 何やったかな？KFC. ケンタッキーフライチキン。Right. So I'm going to explain it to you now because it's connected to what we're talking about. So let me show you this picture. Hang on. Just give me this. これ、携帯もらいました。レシートが見えますね。So this is a receipt, okay? So I went to KFC and I bought this chicken pack special set or whatever. オリジナルチキン、カンデルクリスピー、ビスケット、S コールスロー、チキンフィレサンドって書いてますね。So that was 1000 円, okay? 1000円。Then I bought like an extra thing which was like 2 crispy somethings which was like 300 yen, okay?
So I had the coupon for those things, so I knew that the total price was 1,300 yen. So out of my wallet, I took the 1,000 yen and the 300 coins, and I put it onto the tray, you know, where you put the money. And the staff, he repeated the order back to me, and he was the same as you just did. He just repeated everything. And he said, お会計は2,300 yen desu. And like I knew, like, wait, you said, like he said 2,300 yen, but it comes to 1,300 yen. So because I've worked in customer experience, I knew, oh, maybe he was tired, he made a mistake, and he accidentally said the wrong amount. So he said, 2,300 yen. And I put 1,300 yen on the counter. I gave it to him, and he typed in the money, and then he gave me the tray back with 1,000 yen on the tray. And I said, excuse me, like, why have you given me 1,000 yen? And he said, oh, because I told you it was 2,300 yen. And I said, yeah, I know you said that, but I gave you 1,300 yen. So why have you given me 1,000 yen back? And he said, oh, because I made the mistake and I told you it was 2,300 yen. And I said, okay, I understand that, but I knew it was a mistake. I didn't give you 2,300 yen. I just gave you 1,300 yen. So I don't need this. Right? I've got my chicken. I'm happy. I don't need this 1,000 yen. Why are you giving it to me? I made the mistake. I said, well, okay, well, here's the 1,000 yen back. Please put it back into the register. And he said, oh, I can't do that. And I couldn't believe. Why? Right? And I was like, what is happening here? And then I started to doubt myself. And I thought, wait, did I actually give him 2,300 yen? And I checked my wallet. And I was like, no, I definitely gave him 1,300 yen. But because he told me that the balance was 2,300 yen, he felt that he made this huge mistake and that he had to give me 1,000 yen back. So he had this huge... This was all in Japanese, by the way, so there was like lots of miscommunication. So what's the point? Right? And I said, look, in the end, okay, you can't put it in the register. I can't take it. Just put it in this charity box. And there's a charity box at the front. So I put the 1,000 yen in the charity box. Really? So what was the point of your story? Just like, you know, I understood that he made a mistake. So it's not a big deal. But I understood that because I've been in his shoes. I've been in that position before where I've made the mistake, but the customers got really angry at me. You told me it was this much. You have to sell it to me at this price. I'm like, okay, calm down. I will see what I can do. I'll talk to the manager, blah, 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 because I made a mistake. This kid in KFC, he made a mistake, but I didn't get angry at him. Yeah, because you can understand. I can understand, right? So I just said, don't worry about it. And he was like, oh, 本当にすいませんでした, that kind of thing, and like bowing. And I was like, no, it's, mate, just... So, yeah, because you're speaking a lot. どんだけ話せんと思う。これはプレイ、劇が始まってんのかと思ったけど。But yeah, I couldn't understand, like, the situation, you know, yeah. That's why. But your point is, if we are improving or working in that customer service section, we can, you know, guess and we can understand and we can accept warmly. Yes. っていうことね。なるほど。なのでまとめると、カスタマーサービスで働いたら、その人の気持ちが分かるっていうことです。以上です。ちゃんとね。そう。いや、結構、映画ですかっていうような感じでストーリー仕立てだったんですけどね。まあ、まとめると、ケンタッキーフライドチキンで、いろいろとチキンやらバーって買った時に、その子が間違って2300円言うたらしいんですけど、ショーンは、いや、1300円だよって言ってると。で、基本的には1300円渡してるけれども、そのレジの子は、いや、2300円って自分は言っちゃったっていうのが頭に残ってるので、ショーンがその1300円渡したけれども1000円を返してきたらしいんですよね。で、なんで1300円払ったよって言ったのに、いや自分は2300円って言っちゃってたんで1000円多めに言っちゃってたのでっていう。でもショーンは、いや正しい額ちゃんと1300円払ったよ。いやでも自分は2300円って言っちゃってたのでっていうところからなんかミスコミュニケーションがずーっとこう起こっちゃって、
すごい長くなってたけれども、ショーンはもうそんなに別にそこにイライラせず、 OK、 じゃあもうそれは募金箱に入れとこう言って、それええんか、ケンタッキーフライドチキンさん大丈夫ですか、それいいんですか、Is that fine ですか。そのスタッフの子いたらちょっと怒られんちゃうかなって思うんけれども、まあそういうふうに入れたと。つまり言いたいことは、みんながそういうカスタマーサービスとかで一旦働くっていう経験があると、世の中がもっとみんな優しく寛容になれるんじゃないかっていうのが多分ポイントだと思うんですよね。それがまあさっき僕が言ってた仕事をする上でもいろいろとその人の気持ちも分かったりとかできるっていうのと同じで、世の中全体がねそういう大変な仕事を経験してると人の気持ちが分かるっていう、それがこういろんな仕事がうまく回っていく、世の中が回っていくために大切なことなんじゃないかっていうのが、まあ今回のこの最後に出てきたポイントですかね。So put yourself in one In their shoes. in their so can you make a sentence? Yourself in their shoes. You could say, I put myself in their shoes, or you should put yourself in their shoes. Yeah, so in this case, Sean put himself in the KFC's kids' shoes. そう人の気持ち、人の立場に立って考えるっていうような意味ですね。靴を使います。自分自身をその人の靴の中に入れてあげるっていうようなイメージですけれども、まあ、最後のポイントとしてはここですね。人の立場に立って考えて行動する。そのためにはやっぱりこうなんだろうな、自分も大変な思いをして働く、それが、ゆくゆくその自分が上司になった時の指示の出し方とか、他の人への向き合い方、後輩へのその向き合い方とか、いろんなところに出てくるんじゃないかっていうのが、まあ、この最後に出てきた仕事をする上で大切な要素なんじゃないかっていうことですね。なので今日いろんなポイント出てきたと思うんですけど、こういうふうに自分もやってみようとか、こんな人になりたいなっていうのを何かこう思っていただけたら嬉しいなと思いますし、僕自身もこの仕事に関してはすごいこうなんだろうな、自分自身も誇りを持ってやってたり、人に偉そうに言う、僕は偉そうには言わないですけど、人に言うぐらいやったら自分もちゃんとできてないといけないっていうところで結構厳しくね、僕も仕事は今までもしてきましたし、今もしてるので、いろいろとこう思いがあったので、何か参考になってると嬉しいなと思いますね。でまあさっき最後にショーも言ってましたけど、本当に人の立場に立って考えるって本当に大切だけれども忘れがちで、自分がその立場に立って仕事をしてなかった人とかね、なんかこうそれこそまあ例えば学歴があっていい会社に行きました。でもう下の人に指示ばっかりしてる人たちっていうのは現場で働いてる人たちのしんどさがわからないんですよね。なので、僕もそれはすごい大切にしてて、自分がこう例えばショーンとかスタッフとかにこれしてっていう時って全部僕がやったことある仕事なんですよね。なので大体どれくらい時間かかるとか、どれだけ大変かとか、どれだけしんどいかっていうのが分かる。やっぱりこれってどんな職場にも僕は大切だなって思うことなので、まあ自分も大変な仕事を一回は経験しておく人生でっていうのも大切かもしれませんね。他に挙げてたポイントとしてね、パパッと言っておきますと、レスポンスが早い人、返事が早い人、クイックリプライね。Yeah. もう僕の中での大切な定義。あとは前もってスケジューリングをちゃんとしてくれる、スケジューリング。Yeah, being punctual. そうね、ちゃんとスケジュールできる。あとは相手の言ってることをちゃんと理解する。そう、なんやろな、good listener。Good listener, yeah. そうなんか話ちゃうねんとか、なんかずれてへんっていうようなね方ってたまにいらっしゃると思うんですけど、指示を出す側としても指示を受け取る側としてもクイックに理解していくっていう、相手の言ってることをポンポンと理解して要点取るっていう、その頭の回転の速さも僕は大事なんじゃないかなと。あとは apologizing と greeting、 挨拶、謝る、あとはプライドを捨てる、富士山に捨ててこいっていうあれと、文句を言わない、何でもやってみる、パッパと動く、そうやね、何でもとにかくやってみようって、パッパって動く、腰の軽いっていうのかな、パパって動くの大事ですよね。あとは柔軟性とか挙げておりました。はい、皆さんはねどういうポイントがあるのかなと思いますので、今日のエピソードはいかがでしたでしょうか。早くなったおめでとうございます。皆さんはねどういうポイントを大切とされてますか。ぜひ台本なし英会話レッスンのハッシュタグクエスチョンツイッターからシェアしてもらったり、インスタグラムの方にもコメントしておくので、僕
投げかけておきますので、何が大切ですかと、皆さん的に仕事ができる人の定義とか、これ仕事する上で大切だなっていうものをぜひ英語とか日本語でシェアしていただければなと思います。僕は英語のソータという名前で YouTube、Twitter、Instagram ストーリー毎日更新してます。Instagram ストーリーを毎日更新してます。YouTube 毎日更新してませんのでね、ご注意ください。ショーンはショーン・ブラッドリー数字っていうショーン・ブラッドリー1986はい、1986で、ぜひ調べていただいて、Oh, you hit 3000 Yay! I love you 3000! おめでとうございますね。ショーンずっとその3000に行きたい言うてたからね、ストーリーも載せてはったからおめでとうございます。ぜひ皆さん、はい、アンフォローしていただいて、No! 今3030ぐらいYeah, 3,100 or something. 100 までいっ Maybe. た。I'm catching up to Nate. Nate was on 3,400, so I'm going to beat him this year. そう、ネイトにすごいライバル意識彼は燃やしてはるからね、ネイトを抜かしたいって言ってて、 3,030. 3030、 Yeah. でネイトの3040を抜かしたいっていうことなので、皆さんアンフォロ頑張りまーすぜひ皆さんアンフォローをしていただけるはい、また今回のエピソードも楽しんでいただけてると嬉しいなと思います。また次回のエピソードでお会いしましょう。ではバイバイ。マント富士登りに行こう